klassifikama bin Aruba, më bin kasi 3 siman, ma mitatën pari plesyres, qësë ma diskansama, përveqa pa mi valin familja, ta me përveqa pa kumida, pasa visë të hende mustrën në kemi ta. Anto, ja, despes mi e bai zëjtë Korea, ma bai këta inan dos luna, barjo sim di afo, hopi otër tim në olimpiko, bin tre në sërka nos, despes di ese mi e bai Meksiko, ta me hasi un koncentrashon kvartiko në la loma, unë të altura, përso e panamerikano të dhe altitud, despes di ese mi e bai panamerikano në Keretaro, ja, mer mi kera vin kume dhe e kas, pero, se no, no apasa, pa un of otër motivo, ja, ma... Mi... Ja, mi të kere mi të të tëh bastë tempo sin kompeti, anto... Ja, mi në adrenta e prome rënë manera mi së adrenta normalmente, ma adrenta un tiki mas fojë di ritmo, anto, ja, pa di dos rënë, di tres rënë, si mi al logra tu ma punto back, pero no të të tëm suficientemente tempo. Pero tak mi tahaya hobi information di lokal kung mi trari ba jer iba kiko ba malo and just to reset a trabaho en khila ke kita mene un working tournament pa Rio ni next awore ki Miami ta bay Kazakhstan man na bin pa Aruba pa 3 días o me se queda traha anto mi ta bay Kazakhstan pa 2 siman ina mi ta bay queda concentrada training ke ma kita focus riba mas e parte fisiko Non sta train non vai train a altura, anto despes di sei non sta vai a Madrid, fa mi train co e coach con mi tu vai con mi Rio tambe. Pa nos focus mas riba lo che ta tecnico tattico. Va pone e range na olimpico na bo mang. Che sei significa di comba se? Mi te chiere deporte ta locale impacta mas mi lifestyle. Mi te chiere mi vida ta mas focus riba sport anto mi ting hobi aia skavo hinga din sport i mi te kere kumi vida lo bai drero di sport anto pesa ma pone po so eta un simbolo di mi lifestyle en gelek anto di un logro ku mi tata busca di hobi aia anto mi logra i un momento como a clasificata 13 te dia di au un felicidade.